Obumnyama, haleluya. Andizalwanga ke bangcwele ndisindisiwe, ndizalwe ndisona, haleluya. uThixo wandikhupha emgqonyeni kaSathana, haleluya, kwidustbin yesono, haleluya. Ndandibhuquza kodwa uThixo neyam impilo wayenzela inceba, haleluya. Ngoba xa efika uThixo akukhathaliseki noba sowuncanyiwe ekhaya, akukhathaliseki noba sowuncanyiwe emphakathini, haleluya. Kodwa xa sifika isandla sikaThixo sifike siyonyula impilo yakho, haleluya. Okuninzi nendizokungqina apha ngaphambili kukuza kwale ntente bangcwele, haleluya. Kukuza kwale mvuselelo, haleluya. Ukuqala kwam ukubukela intshumayelo zikaTata nabazalwane ahamba nabo bendimane ndizibukela pha ku-YouTube, haleluya. Kodwa bendiye ndiqaphele nto, bekuye kuba khona into eyenzekalayo ebomini bam, haleluya. Ndafunga ndagomela ndathi ngenye imini uba abazalwane bazoze beze apha eMthatha okanye noba kuseFlagstaff, ndizawuze ndiziphithuba ndihlanganyele kunye nabo, haleluya. Ngoba uThixo bangcwele uyabanceda ngohlobo lokuba ezinye izinto kwezinye indawo azishunyayelwa, haleluya. Indaba yokuhlambulula, haleluya, nezinye indaba zobungcwele zibekwa amahlahla, haleluya. Kodwa indlela uThixo abanceda ngayo, ubanceda ngohlobo lokuba xa ukhona kuloo ndawo, haleluya, akukwazi ukunyamezeleka, haleluya. Kube kukhona izinto ozifukameleyo nohleli phezu kwazo. Zininzi ke noba andingenanga into details, nami izinto ebendimkhonza uThixo zingamahlahla, haleluya. Kodwa ndiyambulela kakhulu uThixo ngokufika kwale mvuselelo, haleluya. Ndimkhonza uThixo ndi-free, haleluya. Ngoba uThixo uwaxozile amaqhelana ebencuka ukuthi impilo yami yokukholwa, haleluya. Bendithi noba ndiyahamba endleleni but uSathana amane endinyonyozele sithi 1 no 2, haleluya. Kodwa ndiyabulela kakhulu ke uThixo ngokuthi azise abazalwane kule ndawo yaseMthatha, haleluya. Ngalo lonke ixesha bangcwele xa kuzoba semalanga, haleluya, kuba khona la joy, kuba khona lalangazelelo ukuba makade abethe lo 5:30 ndihambe ndiyemvuselelweni, haleluya. Ngamanye amaxesha ke ndiye ndibanjwe ngumsebenzi ndingakwazi ukuza, haleluya. Ngamanye amaxesha ndiphunxule sendisemsebenzini kuthi sekubethe no6 kube khona into enditshisayo ethi angeke ukwazi ukuhlala ungayohlanganyela emvuselelweni, haleluya. Ndiyambonga kakhulu uThixo, amen. Hallelujah! Hallelujah! Thathe lithuba ndibulise otata befundisi, otata omama befundisi, omama ulutsha, teenagers Sunday school, ngelihle igama lika Yesu. Ndingumama wako walapha eziphunzana. Okubalulekileyo ndisindisiwe, ndixolelwe izono. Ngelinye ilanga ndiyezulwini, andimthembisa uSathana ubucinga bafana uba kophinde kwenzeke. Benditshilo xa ngqina apha ndizongqina nje ukuthi ndibulela uba ndisindisiwe. Andinani bungqina bungakanani, ubungqineni nabo bobo andisindisiwe. Nditshilo ukuthi uYesu ndiye ndamamkela ngokutsha kusofika le ntente, ngoba ndiye ndazibona ukuthi bendingakamamkeli, bendingenzi yona. Kodwa kuthe nxa ushunyayelwa kule ndawo ndabonakala ndibona ukuba kufanele ndiphinde ndimamkele uYesu abe inkosi nomsindisi wobomi bam, ayilawula impilo yam, ndingaphinde ndibheke emva. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngale ntente, andazi uba ndingathetha ndithini. Egameni likaYesu, amen. Hallelujah, amen. Ndithatha ithuba ndibulise utata abefundisi, ndibulise nomama abefundisi, ndibulise utata bonke nomama bonke nabantu abatsha, ndibulise noSunday school egameni lenkosi yesu Kristu uNazaretha, amen. Hallelujah. Bangcwele ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uThixo ukhululeyo umoya wam, haleluya. Ndibonga ukutyilekelwa okungaka bangcwele.
bendiba ndihamba ekukhanyeni, haleluya, kanti ndisesebumnyameni. Amen. Ndiyambonga kakhulu ke uThixo ozingqina imihla yonke kum, kusukela nje ukuba ndawavula amehlo, ndayivula ingqondo yam, ndalandela Bhekani uYesu, bhekani uYesu engumhle, nophiwa amandla, nophiwa amandla kuyena. Bhekani uYesu, bhekani uYesu engumhlengi, nophiwa amandla, nophiwa amandla kuyena. Bhekani uYesu, bhekani uYesu engumhlengi, nophiwa so tata, ndibulisa mama, ndibulise abantu abatsha bonke, ndibulise i-Teenagers Sunday School ngelihle igama lenkosi uJesu. Haleluya. Igama lam ndinguSis Grace, ndingowakwaNgoza, ndiyazalwa kumhlaba sedutywa. Haleluya. Ndihlala apha eziphunzane ke ngenxa yetorho elandizisa kule ndawo. Haleluya. Ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Haleluya. Ndiyambonga uYesu ohlala yonke imihla etyhila izindlela zam. Haleluya. Amen. Ingangathi sithetha into enye, enyanisweni nyani ikhona into etshintshe ubomi bethu ngokufika nje kwale ntente kule ndawo yaseziphunzana. Haleluya. Amen. Siyambulela uThixo osincedileyo, noYesu ofikileyo wasibonisa ukweduka kwethu. Haleluya. Imihla yonke uThixo uyayiveza indlela yami. Amen. Kutshanje ndisuke ndanento emathileyo. Amen. Kuphelile ukundweba, kuphelile nokuyindwebela lento. Amen. Ndiye ndabona ukuthi enyanisweni akusiyona yethu, yeke yeyakhe. Amen. So uYesu ubuncedile ubomi bam, kumnandi kakhulu enhlizweni, ndinejoy. Haleluya. Ndinethemba lokuba uThixo usazoqhubekeka ebunceda ubomi bam. Ndiye ndibe nomthandazo xa ndiphuma endlini ndithi Thixo, kuyo yonke into ethethwa apha kungabikho nelizwi elinye eliyawuthethwa lingayisebenzi impilo yami. Amen. Ngoba kubalulekile ebomini bami imihla yonke ndiguquke. uYesu uyabunceda kakhulu ubomi bami. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndibulisa umoya engcwele phakathi kwethu, ndibulisa umadala, ndibulisa otata befundisi bonke, ndibulisa omama befundisi, ndibulise omama, osisi, obhuti, nabantu abatsha elihle igama likaYesu Kristu. Amen. Igama lami ndinguKungawu Mdlalo. Ndizalwa kuQumbu, ngokuhlala ndihlala apha eziphunzane. Into ebalulekileyo kwebazalwane ndisinsiwe. uYesu ndiyamthanda kakhulu. Izono zami zixolele, ndiyabulela. Ameni. Ndibulisa umoya engcwele ophakathi kwethu. Ndibulisa bonke abangcwele ngegama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Igama lami ndingubulelwa, ifana nami ndingumenze, ndingowasengqeleni, ndingumasukude. Okona kuhle empilweni yami nokona ndikubulela amehla yonke kukusindiswa. Nami ndamkela inkosi engesu Kristu empilweni yami. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndibulela inkosi engesu Kristu ngokuzisa lemvuselelo apha eziphunzana. Ngoba bendisindisiwe, ifike ndisindisiwe but ndingasindisekanga tu. Kodwa ke elekuba ndisiza kushunyayelwa,
kukhona into etshintshayo usuku nosuku. Ndiyabulela uYesu Kristu. Amen. Amen. Lona uthethayo nguAlakhe wakwaMakhawula. Nditshatele eNtshilini kwindawo yaseShani. Ndizobulela apha uThixo ondincedileyo wayivula inhliziyo yam okokuba nam ndikwazi uba nditshintshe kwisimo endikuso. Mna enanto indenze ndazenzela uxinzelelo ngokwam. Ndithe apha emveni uba ndifike kwathiwa abantu abafuna ukwamkela uYesu, ndazifuna okokuba ndingubani na onoba uYesu ndingangamamkeli, ngoba ubunzima endiditshene nabo uSathane ube khona khangakwazi undihlangula. Ubunzima bendibhekene nabo ngoku ndiyazixelela uba ndamamkela uYesu. Ndaphinda ndazibophelela ngofika kwam endlini, ndifike ndanolwimi ndatshutshiseka. Ndathi emyenini wam, ndathi ndamoyika usuku lokuqala, kulisuku lesibini ndathi kuye ndiqala ndicinga uba ndizomxelela kanjanani nele nto. Ingaba le nto ndizomxelela yona ngoba lo yena uzoba nombuzo azondibuza wona. Ndamxelela ndathi eyi, ndaqala ndavuka ndenze emthandazweni apha. Xa ndifika phaa kuye ke ngoku late sebuyile emsebenzini, ndithi ke mna kuye, ketana ndicela le ndlela ndiyihambayo ndisezawuyihamba futhi sazoqhubeleka noyihamba, ndicela uzundikhulule. Uthi uthethiswa into le nthethayo, ndithi ndisindisiwe. Azothi yena wayihleka umyeni wam le nto ndiyithethayo, wayihleka ndamangaliseka xa ehleka. Ndathi ke mna ke andihleki ndithetha inyani, ndisindisiwe. Wathi yena uqinisekile? Ndithi ndiqinisekile. Wathi ngasiphi isizathu? Ndithi ke mna ke uyabubona na ubunzima esibhekane nabo thina sobabini? Thina tshate ngo-2015, ndithi yabona lo basukela uba mna sobabini siyalwa, ezilalini siyalwa qho. Ebethi xa sisuka apha eMthatha nandihlele ezilalini, xa efika phaa ngolu suku afike ngalo sevele nje avuse umlo silwe sobabini. Oko sade sihlale ezilalini thina besaziwa uba thina siyalwa. Bekuthi noba kukho umcimbi emzini kuloo mzi, mhlawumbi yena abuye engakhange eve nokho loo mcimbi, uzothi ufika kwakhe andibize kuloo mcimbi, afuna sihlale phaa sobabini. Sihlale, ndidine ukuhlala naye kuba ndifuna uhlala wanye ukoti. Ndimxuba ye wena, mna phaa kaloku ndiyancokota, andizumela le ncasa yakho eyoba ufike mna ndihleli apha ungakhange uyive into yakowenu uba yintoni eyenziwa kowenu. So ke ngoku mna ke ngoku ndicela undikhulule ndiye endlini. Ufika kwam endlini angene sengqala straight kulaa ndawo ndikuyo, afike phaa nditsale ngenkani phakathi kwabanye ukoti, andikhuphele phandle. Uphila kwethu phandle ngoku sefika ndizibambe kuba kukho abantu. Afike oobhuti bakhe banqande ade eze lapha eMthatha. Ubuya kho eMthatha mna njengoba umyeni kuthi uyalandwa bendingamlandeli. Bendingenalo nexesha futhi noba inyanga iphelile engandifowuneli nam ndingamfowuneli. Ifowuni yam icikile, ihlala phaa, andiyihoyi ifowuni ngoba ndiyaqonda uba ndizamfowunela. Ndizamfowunelela ntoni umuntu esixabanayo? Ngoba xa emveni koko nje besixabana nemali akayithumeli, ndiyazibonela uba mandiphile kanjani phaya. Ndaqoma ngoku ndiyambuza ke ngoku ngabe iyazithandana ezinto senzekayo kuthi sobabini ngoba siyalwa. And umlo wethu ude wangenwa nangabantwana. Ufumanise njengoba sisilo abantwana bam bayahlukumezeka. Ufumanise abantu bayakhala ngosilwa. Ndithi ndancame njengoba endibetha ndazincama kuye. Ndazixela ngoku ndikholiwe kubethwa. Ndikholiwe ndonele amagxala abuhlungu. Mna ndizilwele mna kwam umyeni. Ndizilwele ndiqoma yaba ngoku kudala ndibetha ndikhale. Ukukhala kwam akundincedi, besendiye kule mna ukhala. Qha ebetha xa seqiniseka ndibona uyathetha, ndilinda uba makavathe. Abetha qha ndizixela uba ndithi ubetha kwakho ndingathuthunjelwa ngoba nam ndithi nokubethwa. Bendiphindisa kowam umyeni. Ngoku izinto bendimbuza zona uba uyabona, athi yena ke ingathi kungcono xa ubuhlele ezilalini. Ndithi ke mna ke kungcono ngeli xesha bendihlele ezilalini ngoba ezilalini ubungandithumeleli imali, bendiphila ngemali yabantwana. Emva ndiphila ngemali yabantwana ezilalini, bendincedwa nangomeza oobhuti bakhe. Fumanise uba mhlawumbi nganye umqebu andipha imali ndikwazi ukuthenga loo nto ishotayo. Ekhona ephangela
ubuya kwakhe ubuya andikhathalelanga nemali yakhe mna ndimoyanga umyeni wam nowanga nemali wangabi namali qha ndibulela loo senti afike wayibeka emveni ndibone uba yintoni eshotayo yintoni engashotiyo thathe ndihambe ndiyovala enye nenye andiyibuzi ngoba ndiyayazi uyibuza kwam ndiqhala ingxaki ndithi yazibona ke ngoku ezinto ndithi yabona ngo ndisindisiwe and ke ngoku ndiyayazi uba njengoba ndisithi ndisindisiwe uzothi wena ngoba loku uzomane undibuza uba xa ndisithi ngathi ndiyehla kule ndlela ndihambayo uzomane ubuza kanti uyephi laa Thixo uthe unayo ndathi ndicela uze undikhulule undivumele kule ndlela ndizoyihamba undikhulule futhi undibukele xa ndisenza into erongo uze undibuze uthi alake laa nto wawuthe uzoyimela ingoba ujikiswe yintoni ngoku ndizawubulela bethunana ndibulela nabatata beze kule ndawo bayitshintshile impilo yam ngoba nguyabona ngoku ndinoba ndihleli phaa endlini xa kubetha u-5 ngeli xesha mandihlanganisele uyandivusa athi yena ingaba awulibalanga nakuba ungathi u-5 wakho ubethile nditsho ndigquma ndisukuma ngamanye xesha uthe ndibiza mna mntu bendiqoba andizubiza yena uba masithandaze ndiyaguqa mna ndithandaze athi ethetha yena mna ndiyathandaza kwelakhe icala kwelam icala ngoku ndizobulela nkosi yam ndiyambulela uThixo ngani bootata kukhulu enikwenzileyo empilweni yam nditshintshile ndisendaziva ndilula isengathi izinto naphaa emzini wam umzi wam ndiwuvalile ngoba wandithutha wathi masiza apha eMthatha sizohlala ngoku yangangakutshintsho xa ndifika phaa kulaa ndlu ivaliwe ndifike kukho umohluko endinqwenelela uba noba ndizoba yinto yokuhlekisa kwabanye ookoti uba bazondilinga mhlawumbi kwakho imisebenzi kanje ndicela uThixo uba zandipha amandla ngoba xa usindisiwe zinezinto dilishana nazo bendike ndibone koosisi bam uba ziniyalingwa kubuze uba yewethu lo Thixo wakho ingaba yintoni alawo sekwenzele yona esinosixelela yona thina sizoyazi ngoku ndicinga uThixo andincede ngegama likaYesu Kristu. Amen. Ngokuzithoba okukhulu ndithanda ukubulisa kootata bafundisi, kootata, koomama bafundisi, oomama, oosisi, lutsha nabantwana Yesu Kristu inkosi yam, amen. Igama lam ndingusisi, ndimamkele uYesu oyincedayo impilo yam. Imbi into yomana ndima apha everyday ndizongqina ndibe ndingumntu onenzondo. Ndingumntu onenzondo kakhulu kangangoba ikhona enye imini utata uDekede ime apha kwabe kugidwa apha wathi makuzogida abantu angobhuti, ndithanda ugida nobhuti Philiso phaa. Wathi ndithe oobhuti akhathazeka nafe ndakhala ekhaya. Ndangahle ndingaphinde ndize kwalapha enkonzweni kodwa ndazicenga ukuba laa mntu ubila yena esoma apha eshumayela uyancedakala, mna zawuhlala phaa ndingancedakali. Ndingumntu onenzondo kakhulu ke. Indincedile intshumayelo kaMama uPhula ngoLwesibini ebeyikowute phaa kwincwadi yeNdumiso chapter 51 verse 10 ethi uDavide phaya, dala intliziyo ehlambulukileyo kum, ungawususa umoya wakho kum, uthetha noYehova. So ke ngoku nami indincedile laa nto, ndazixelela ukuba mandihlukane nokuba ndibambe inzondo. Khona nomnye umama apha ebengathethisani naye, unyana wakhe wandithathela impahla ndingenakwempahla, wazikhulula apha kum esiqwini aqeda uthatha endlini ndingenazo. Ndathi kodwa kule umama, yabona njengeyithathile le jakete ibiyexabiso bendigqibezela ufumana uNSFAS esikolweni ndabe ndithenge iimpahla ezininzi, ndiyithanda kakhulu le jakete nale teki. Wayebemthethelela kunyana wakhe, ndathi uThixo uzazimultiplaya ezi jakete indlela enempahla ngazo ndixakwa noba ndinxibe yiphi ngoku. Ngoku lo mama xa ndimbona apha enkonzweni bendisindeka mani. Khona enye imini ndiza apha enkonzweni qoba ndiyamva lo mama nguye lo, akafani aze apha enkonzweni kodwa ndiyamva. And nalo mthandazo nguye onothandaza lo mthandazo, akekho umntu onothandaza lo mthandazo. Ndabe ndiqonda uba zange kwazi nofike ndithandaza, mna fe ndahlala apha esitulweni qonda uba uyandisinda noba uhlele apha emveni kwam qonda uba ndiyasindeka. Lo mama yintoni kanti andikwazi nje, kodwa ngoku siyabulisana sikade sigqithana nje endleleni. Uthe sondibona apha ententeni nam ndambona, siyabulisana akho ngxaki. Enkosi.